Bona tete na bona yeye msangu mbe na binyo. O nyola bon bwa wenge bwandedi Yehova asubedino biso di mala olanga o kalata Yesaya be pasi bao belunde mwalalu na lombi jalanga mwemba samba na mwemba lombi ndena di malangamo esele biso dilonge o kalata JBB mwenge mulonde mwatanu a mudangwedi na tena njike tu. A mudangwedi na tena njike tu. O mapulano bonsane bon bodu. Midiyo mitomba minya miwongwa. Wamsejumwe o iyo ponda edia. Singa doidi mabele mbotango nyebebe. Nganyo wabe o maya mamuna mudongi. Mubayedi apoite etrukane monya. Ah, motalondo obiyapon subalonge. Senga doidi mabele mbotango nyebebe. Nganyo wabe omaya mamuna mudongi. Mubayedi apoite etrukane monya. Ah, motalondo obiyapon subalonge. Amen. Masoma na watete mbolela mbote odina la Kristo Yesu. Amen. Yesaya mwalalo na lombi miemba samba na lombi otenetila bena eyemban na Yehova yena amendeno jembisewa na a malundise eyalao biena atopino yendena na matimbise edingedinge ombusa domla ngadadia o elange ponda ya Ahas wuma edingedinge etano emasiba na wei itimba ombusa domla ngadadia wuma edingedinge etano emasiba. Amen. Bona tete na bona yeye. Ekwadi na Yehova yende mbwa mupeti. Dinyungumente ngena ye otombe. Ezekias adimbea na bambam. Dikaki la kwedi dibola bemo na Yehova. Ena momene pe awele o dimbele. Misodi na njolola muka aseno mbasani di mwatete na aba. Ena awele kusa jongisee. Ebanja Yehova aboledi mo mandene ombusa ye boledi amendena o buise biala ba elongi. Muna tete na muna yeye. Ndola loba ebodi mona osumote kakane. Aleye pe mona adonga mentonje na alakisane mona nje na akwadi no amala obola mo. Owana mba diokisobe oninya ya betemedi onyola koko la ponda na ntumwa midio loba akwalisane owawenge lakisane mo. Lakisane Yehova onje na amakakane no. Lakisane Yehova ebanja pondao esi matomba. Lakisane Yehova o njeyena a tɔpinɔ owedinɔ o pɔndɔ o eyala abodinɔ wa tobotobo lakisane mɔ. Lakisane Yehova ebanja longe longo linde o eyala awo kana lau la momene pe linɔ nde o eyala awo njena amakwala nɔ mɔ nde amaɓola nɔ. Ana mseyala onyolango o Kristo Yesu sangu. Amen. Masoma mabena wa o nyola yene yala awa Yehova ombasa ne dima bana bongo bon ba wenge. Liye biso dangwane munienge mwa bene bena wa na mwa kasala eyalango abeya bisomo otete na mbuwa to owasa wei o nyola mbowedi o to abende njikanya ya betemedi asengedi kakilongo onyola mutabiboa onyola mukusa na bana banyue onyola mutakedi onyola nunye na nchaka benu mayanga be onyola nu nye sabele eyalango abeya momo wabe pemo kombela mo onyola yene kombo otondi no tete londise makakane mongo mwemba muboka bende tonguyana owa bembon bao bipende babi na badube owa bamanonge pende nginya bu o nenge na londise njena wa omakwala no abia biso mlema mwa sengane na mwadube o Kristo Yesu sangu. Amen.